Австралия билігі ірі акулалардың жаппай өзін құрта бастады. Оған соңғы уақытта жыртқыштардың адамдарға шабу жасауының жиілеп кетуі түрткі болған. Қазір ұзындығы 3 метрден асатын акулаларды аулау қыза түсті. Ал наразылық білдірген табиғатты қорғау ұйымдарының мамандары бұл әдісті тек рақымсыз ғана емес, тиімсіз де бағалап отыр. Олардың айтуынша, акулаларды шақыру үшін қармаққа іліп жағалауға жем тастаудан жыртқыштар саны арта түспесе кемейтін емес.